Ndikulandireni ku program ya kufukula mbiri pano pa wireless komanso kanema ya Mzati. Ine langa dzina ndi Evans Matola amene ndi mkonzi komanso muulusi wa program imeneyi. Pa kamera pali Joe Nsomera komanso Chifuniro Dickson. Mu program imeneyi timakhala tikukupatsirani mbiri zosiyana-siyana zokhuza dziko lino komanso ngakhale kunja, zokhuza malo komanso ngakhale zokhuza anthu. Ndiye sabata ino timati tiyambe ndi kukupatsirani mbiri na yake yochitisa chidwe. Koma mwanthawi zonse bwanji mundilole kuti ndilandire ndi munthu amene amakhala kutipatsira tsatani wa mbiri ameneyi ndi John Gunde amene adapanga maphunziro ambiri komanso ndi membala wa bungwe lija la Lost History Foundation. Ndikulandireni John Gunde ku program imeneyi. Tathokoza kwambiri bwana. Moyo kuyenda banji? Umoyo ukuyenda. Masiku kumapita ngati siti kudwala, chachikulu chofunikira nchimenecho. Ndithu tu bwana. Zofunikira kwambiri. Zofunikira ndithu. Patenga nthawi Amalawi tisanapatsire kufukula mbiri ya latest. Kwambiri atumatidandawula kuti zomakhala bwanji tinati ayi zochitika moyo nzambiri zopinga nzambiri tafikaso koma siruti hata ilatu tafikaso kuna tabweranso kuti tipitize meti dalekezera ndithu tu bwana chabwino muchaka cha 1890 padachitika treaty kapena kuti mgwirizano umenewu umatchedwa Heligoland Treaty okhudza malire anyanja ya dziko lino Lake Malawi. Pakati pa zakhalaso pano mbiri yangokhalaso pano chizolowezi kuti mulamuliro wina uliwonse wa president timamva nkhani zokhuza nyanja pakati pa Malawi ndi Tanzania. Tinamvapo nkhani zokhuza nyanja ulamuliro wa Kamuzu Banda, Abagiriso, Bingu, Muthalika Peter, nkubwera Joyce Banda. Posachedwesa pompa tamvaso nkhani imeneyi mulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Timati mwina Malawi tapatsire mbiri ya malire a dziko lino makamaka nyanja ya dziko lino ndi Tanzania. Tiyambe pamenepo pa Heligoland Treaty. Taifotokozeni imakamba zotani? Nkhani imene mafotokozera imaoneka kuti ndiyochepa kwambiri. Yes. Komanso imaoneka kuti ndiyayikulu mbali ina. Ndipo mmene munafotokoza bwino kuti inamba kuyambira mu nthawi ya malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Yes. Ndifukwa chani nkhani right away from 1964 pano tokamba za 2025 nkhani isikutha. Machidule tingene kuti nkhani imene isikutha chifukwa china kuti anthu amene who were involved in the signing of that treaty sana anthu achikuda. Okay. Anali Angerezi. Okay. Chifukwa amene mukamba za Heligoland Treaty imene inasayinidwa pa 1 July mchaka cha 1890 unali mgwirizano wa pakati pa ma British komanso ma Germans amene amayendetsa amalamulira dziko lino. Okay. Tikutchulamo ma Germans chifukwa kuti dziko la Germany linkalamulira dziko la limene mati Germany East Africa. Okay. Tikati Germany East Africa tukamba za dziko limene liluche kuti Tanzania. Okay. Nde nthawi imene limalamulidwa ndi ma Germans linkatchedwa kuti Germany East Africa. Okay. Ndipo anakhala kulamulira dziko limene ndithu kufikira mchaka cha 1919. Okay. Pamene ma British nda amene anatenga dziko lino la Nyasaland kuyambira mchaka cha 1891 kufikira mchaka cha 1964. Yes. Pamene timatenga independence. Okay. Nde mwatchulapo za Heligoland Treaty kuti ndi chani? Unali mgwirizano umene maiko a Germany komanso Britain anakambirana ndi cholinga choti kuti angathetse bwanji mavuto amene ali pakati pawo pa nkhani yokhudza dziko la Nyasaland komanso dziko la Tanzania lero tu Tanzania. Mwina tisanakambe za Heligoland Treaty anthu amene ali masukulu mukayitsata history ya form 1 imafotokoza nkhani yokhudza zokhudza Berlin Conference. Okay. Imene Angerezi anakumana kwa ku Europe uko kuti chimene akufuna kuti tingapange bwanji kuti tigawane Africa. Nde dziko la Germany Scramble for Africa. It means partition of Africa.
ndi dziko la Germany linatolapo ndithu territory tokwana tingapo anatola Germany West Africa imene tikuti Namibia lero komanso Germany East Africa imene tikuti Tanzania ndi amadera amene wawanda amene ali m'manja mwa dziko la Germany. China chimene anatsindika ku Berlin Conference ndikuyamba ndi Berlin Conference tisanafike ku Heligoland Treaty. Chimene anatsindika ku Berlin Conference ya 1888 anagwirizana kunena kuti ngati dziko limodzi la ku Europe lasangalatsidwa kuti lifuna lipange colonize dziko lina lake kuno ku Africa nthawi yomweyonso dziko lina la ku Europe lasangalitsidwanso ndi dziko lomwelo ndikuti zimene zichazo zindikutheka la kobweretsa mkangano pakati pa mayiko awiri a ku Europe chifukwa cha territory imene ija ndi kumene kuchada agwirizana nana kuti ngati dziko lina lakwanitsa kupeza territory ina ku Africa kuno dziko lina lililonse ku Europe lilemekeze ganizo la dziko lija pasakhale ngati kwati mwakamba za scramble pasakhale ngati pale kuphangirana iyayi ife tatenga Nyasaland iniyo musabwereso kunyasa pangani mwina za Tanzania ndizimene anagwirizana ku Berlin Conference. Tsopano Heligoland Treaty ya 1890 imene asainidwa for Heligoland ndi malo ku Europe komweko ndi ikutchedwa kuti Heligoland Treaty chifukwa nsonkhano kapena zokambira nazo zinachitika ku demelo chedwa Heligoland that is ku Europe komweko. Ndi nkhani akukambirana zokhuza Malawi Tanzania koma sakukambirana ku Malawi iko sakukambirana kumakakambirana ku Europe ali ku Europe ndifake ulibe konso munthu okuda kumene okha vuto lina mavuto ametu kumana nawo pano pakati pa Malawi ndi Nyasaland ndi Tanzania simungaloze chala munthu wakuda aliyense zili ngati timanena kuti njovu zikawamenyana umavutika ndudzu mavuto ametu kumana nawo pano amene adawalenga mavuto amenewa ndi Angerezi ndipo dziko na adawalenga ndi dziko la Germany komanso dziko la Britain. Ndiye kuti mwina tisanafike kwenikweni ku Heligoland Treaty takambapo zokhuza Berlin Conference tisana masule kwenikweni kuti cheni ndi chani ndikubwera mu chuchucho kodi malire ndi ati ndiye kuti nkhani zokhuza mavuto anyanja imene timati ndi ya Malawi ndi dziko la Tanzania sitingaloze chala Hastings Kamuzubanda sitingaloze chala Bagiri Muluzi sitingaloze chala Bingu Joyce Banda Arthur Peter Muthalika simungaloze chala Dr. Lazarus Chakwera sitingaloze chala komanso simungaloze chala Malemu Julius Nyerere wa dziko la Tanzania simungaloze chala Jakaya Kikwete wa dziko la Tanzania simungaloze chala Benjamin Mkapa wa dziko la Tanzania simungaloze so chala amene ali pano mamayi amene akulamulira dziko la Tanzania simungaloze Samia Suluhu Hassan simungaloze chala amene that is my root cause chiyambi cha nkhani zokhuza nyanja sitiloza chala atsogoleri a Malawi komanso Tanzania koma ndikukhulupirira kuti papezeka pena pakitalo za chala taloza chala pena pake koma chiyambi tacho tsama chiyambi singatheke now nde tifuna ali ku Europe kumene kuja dziko la Germany ndi Britain atakumana kumeneko amafuna solve nkhani zokhudza mayiko okwana ngapo nkhani imakhudza malire a dziko la Tanzania ndi Kenya inkakhudzanso malire a dziko la Malawi ndi Tanzania sitifuna kukamba za nkhani yokhudza malire a Tanzania ndi Kenya koma kwa mzathu amene angotsegula kumene wireless yawo ya Mzati komanso kuyatsa kanema wa Mzati nkhani imene tikukambirana pano ndi mbiri ya malire eni a nyanja ya Malawi kodi anakambirana nazo zotani ku Heligoland Treaty nkhani yathu ili ndi imeneyoyo koma siti nga masule thumba lathu tisanazungulire pa nkhani zokhuza ku Berlin Conference nkhani zokhuza zimene adakambirana zokhuza malire a Tanzania ndi Kenya mwakamba choncho chabwino tipitilire sopano tili ku Europe mene maiko a Germany ndi Britain amakumana inali nkhani yokhudza kuna kuti popeza onsewa chimene anthu angadziwe kuti maiko awiri amenewa anali mavuto kale anali adani kuyambira mu nkhondo yambirira dziko lonse lapansi yoyamba ngakhalenso mu nkhondo yachiwiri ya dziko lonse lapansi ndi ngakhale anali adani
udani uja samafuna kuti mpaka ku Africa kuno uchite kuonekera. Ndifukwa chake ananena kuti ngati Britain yakwanitsa kutenga Nyasaland malire ake akhale awa. Na ku Heligoland imene ankakambirana uku adakambirana kunena kuti ndipo zinayi zosayinidwa kunena kuti malire a dziko la Malawi ndi mmene mwathera nyanja ya Lake Malawi. Izi zikutanthauza kuti kufikira kumpoto kwa dziko la Malawi komanso kumawa Songwe komwe Songwe border kumeneko tiyambe kutsetsereka kukafika tisayerekeze kulowa mkati mwa nyanja ya Malawi tiziyenda kunja pamene pathera nyanja ya Lake Malawi amene onde malire a dziko la Malawi. Ndiye kuti tikamati tikuchoka mu nyanja side imeneyi doti limene tilipezero ndili ku Tanzania koma amene mathera madzi koma nyanjayo chilichonse chotchedwa madzi amene onde malire a dziko la Malawi. Zimenezo zidapangidwa ku Heligoland Treaty ya pa 1 July 1890 ku Europe. Anatsetserekanso kuna kuti mpaka na kufika chakummawa kwa nyanja imeneyi mmene momo monse mmene mwathera nyanja ya Lake Malawi mmene momo ndi amene ali malire a dziko la Malawi ndi Tanzania. Ndi mbali imodzi yokha imene yapanga malire a dziko la Malawi ndi Mozambique. Pali mukaona mapu a Malawi ndi Mozambique kuli kachidutswa kenakake kamene ka Mozambique kamene kalowa mu nyanja ya Lake Malawi. In this case pali mbali imodzi ndithu ya dziko la Mozambique imene ili mkatikati mwa nyanja ya Lake Malawi, of which malire amene wamete kwa fotokoza a Mozambique ndi Malawi amene ali mkatikati mwa nyanja ya Lake Malawi amene host namvepo kuna kuti dziko la Malawi ndi Mozambique akukangana kunsanje musimu kumene kuli amati kuti Zambezi zimene so ndi mtsinje koma there is a certain portion kummawa uku kumene kuli nyanja kumene dziko la Mozambique lalowa mkatikati mwa nyanja ya Lake Malawi. Ndipo nkhani imene iyi simunamvepo kuti dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique pali mkangano ina lonse. Sonza kuti maiko amene tikhoza kuti aliyense anavomereza kuti malire athu ndi awa. Koma nkhani imene ikuvuta ndi ya dziko la Malawi ndi Tanzania imene tinene kuti kwanza athu amene tizipangira anzathu sitonse amene tikudziwa za nkhani sitonse amene tikudziwa ine ndizifunsa mafunso malo mwa Malawi. Tinene kuti nyanja ya Malawi yangopanga border ndi Tanzania yokha palibenso dziko lina limene lapanga border ndi Malawi kudzera ku nyanja ya Lake Malawi yapanga malire ndi dziko la Mozambique komanso dziko la Tanzania. Maiko awiri amenewa ndi amene apanga malire ndi dziko la Malawi. Ndifuna nena kuti mbali ina ya nyanja ya Lake Malawi ili madzi ena ali mkatikati mwa dziko la Mozambique amene onde amene ndikutsindika kuti pamene papo palibe vuto nalilonse kwa mavuto amene akukula ku nkhani ya dziko la Tanzania. Chabwe ndiye na 1890 azungu aku Europe agwirizana kuti pamene tikukamba nkhani ya malire a Tanzania Malawi malire akhale nyanja yake kumene kwathera nyanja kumene kwathera mamadzi awawa amene ali malire a nyanja ya Lake Malawi uku ndi Malawi. Nyanja yonse ndi ya Malawi kupatula kandusu kene kake mmusimu ka Mozambique pamene payambira doti kumapita uku kumene ndi ku Tanzania kwina kunsi pamene payambira doti kumapita uku kumeneku ndi ku Mozambique kupatula a certain portion ya madzi mukaona mapu a Lake Malawi ndi dziko la Mozambique. Ndikhulupira kuti mzathu amene ali pa makina Johnson Mera aonesa Malawi malire amene tikwafotokoza zichita bwino kwambiri. Nde tikhazike tsopano ku Heligoland Treaty kumeneku ananena kuti malire a nyanja ya Lake Malawi kamene malire a dziko la Nyasaland ndi Tanganyika mu nthawi yakuti Tanganyika far from British East Africa inadzasintha ndi kukhala Tanganyika mmenemo ali m'manja mwa British. Nde adanena ndithu kuti British that is achoka ku Germany kusonkhano uja akupanga zimene akukambirana kumeneko ndi zimenezo zoti malire amene a dziko la Malawi ndi amene mmene mathera nyanja ya Lake Malawi mmene momo ndipane pali mwina kungwapatsa Malawi chithunzithunzi transition chifukwa tikudziwa ku Tanzania ko adali pansi pa Germany ndi apa mukamba kuti ali pansi pa Britain transition idachitika ba mu chaka cha 1918 mmene imatha nkhondo ya dziko lonse lapansi
First World War. Okay. Dziko la Germany linaluza nkhondo ichi. Okay. Ndipo ma British ndi ma allies awo ndi amene anaoneka kuti nkhondo iyi apambana. Nde kuna mu chaka chomwe cha 1918 nkhondo yatha, mu chaka cha 1919 mwezi wa January kunkachitika msonkhano ku France umene umatchedwa Versailles Treaty. Ku msonkhano umene wa Versailles Treaty ankafuna kupeza njira zoti kuti tingapewe bwanji kuti nkhondo yotere isadzafikeso. Koma chimodzi mwa zinthu zimene ankakambirana kumene koko inali njira yofuna kukhaulitsa dziko la Germany. Aluza. Nde amaona kuti awa ndi amene anayambitsa nkhondo iyi. Chimodzi mwa zinthu zimene anakambirana ku Versailles Treaty inali nkhani inena kuti territories onse amene anali m'manja mwa dziko la Germany tiyalande. Kodi nthawi imene achina Adolf Hitler asanabwere nthawi imeneyo. Hitler mu First World War anangopanga nawo participate ngati msilikali wa dziko la Germany. Okay. Nde nkhondo itatha mu 1919 mu mwezi wa January. Maiko atakumana mu mzinda wa Paris mu town yaing'ono yotchedwa Versailles. Ananena kuti dziko la Germany ndimene layambitsa nkhondo. Ndi chifukwa ndimene layambitsa nkhondo komanso laluza tilikhaulitsa. Okay. Kulikhaulitsa kwake kunali kuonena kuti dziko la Germany alilande ma territories onse amene ali ku Europe komanso amene ali kuno ku Africa. Isakhale kolone ku dziko lililonse. Okay. Ndipo limodzi mwa macolonies amene dziko la Germany linalandidwa kuno ku Africa nayi dziko la German East Africa imene kuti Tanzania. Tanganyika tisanafike ku Tanzania. 1919 mu Versailles Treaty ndi kumene anagamula kunena kuti Tanzania is no longer a colony of the Germans. Okay. Nde kuti kunali kusamuka kwa Tanzania kuchoka m'manja mwa dziko la Germany ndipo League of Nations itapangidwa ndimene adavomerezanso kunena kuti dziko la Tanzania ndamene kuti Tanganyika likhale m'manja mwa dziko la Britain. Ndetu kuyambira 1919 ndipone dziko la Tanzania linayamba kukhala pansi pa ulamuliro wa ma British. Okay. Ndiye kuti kuno British ukoso British. Okay. Now kusintha pamene panayamba kusokonekera zinthu ndi pamenepo. Kusintha kuonena kuti dziko la Tanzania lachoka m'manja mwa dziko la Germany. Mmene dziko la Tanzania lili m'manja mwa dziko la Germany, ma Germans ndi ma British anagwirizana ndithu kuti malire a dziko la Nyasaland ndi Tanzania ndi mmene mwathera nyanja ya Lake Malawi. Tisanapitilire. Ku Tanzania adakali pansi pa ma Germans. Kuno ku Malawi tidakali pansi pa Britain. Padali mgwirizano. Ole osatoto apakamwaso iyi. Osayinira. Ma documents alipo ndithu. Kuti tikakamba nkhani ya nyanja. Nyasaland. Lake Nyasa. Ikuthera umu. Iniyo kumeneko Tanganyika ndi azinzanu. Lanu ndi dothu pita uko. Azungu khagwirizana. Zimene anagwirizana. Koma kuluza kwa nkhondo ya ku Germany. First World War. Britain ndikutenga Tanganyika uja. Pakuchitika somalire ena. Pamene panamba kusokonekera zinthu. Tienawa. Mu 1919 nkhondo ija yatha akambirana zonsezi kuti tsopano dziko la Nyasaland lidziyang'anira amene dziko la Tanzania imene kuti Tanganyika lidziyang'aniridwa ndi dziko la Britain. Ndipene zinthu zinayamba kusintha. Okay. Kusintha kuona sinda motani. From 1919 kufika mchaka cha 1924 ma British anadzatulutsa ma document map ndi zolembera zina zimene zinadzamba kuonetsa kusintha. Ndipo kusinthako kunkanena kuti malire a nyanja ya Lake Malawi pakati pa Tanzania ndi Malawi sakutheranso mmene Heligoland imafotokozera koma kuti line ya pakati kapena pakati pa nyanja ya Lake Malawi ndi pamene pakugawana. Okay. Na kuti tsidya lina la nyanja ya Lake Malawi lidzigwiritsidwa ntchito ndi dziko la Tanzania pamene pakatikati tsidya lino likhala mbali ya dziko la Nyasaland ndi pansi pa ma British. Pamene panayamba kuonetsa kuti zinthu zikangazamba kupotoka. Okay, which is 19 That is 1924. 1924. Okay. Izi ndi zimene dziko la Britain
linalembera kalata bungwe la League of Nations. Bungwe la League of Nations ndi limene mu nthawi iyo linali bungwe la loyimira mayiko onse pa dziko lapansi ngati limene lili bungwe la United Nations UN. Nde dziko la Britain litalembera kalata kufotokozera kamene kulidziwitsa bungwe la League of Nations zakusintha uku. Nkhani inangooneka kuti ndiyochepa, koma pofika mchaka cha 1928 inayamba kuoneka kuti nkhanija yamba kukula. Chifukwa ena mwa anthu amene anali kuno ku Nyasaland, ena mwa anthu achikuda zimene zija sanamba kugwirizana nazo. Koma chifukwa chona kuti monga ndani. Okay, nthawi tukamba za ma prominent figures asanatulukire. Koma tukamba za anthu, the local people. Chifukwa tikakamba kuchula za anthu amba kuchula that is between 1950. Koma tungokamba ma local people by 1928. Apapa ndi kuti ku Malawi kuno kumano nkhani imeneyi tikhoza Malawi kukumbukira kuti kuchira Zulu lidali ndi John Chilembwe. That is 1915. He died 1915. 1915 akumwalira. So 1915 akumwalira. Sadachita china chilichonse chokhuza nyanja? Chokhuza palibe chimene anakamba. Okay. Chifukwa John Chilembwe yemwe amene ankagwirizana ndi ma Germans. Kuti amuthandizire pofuna kuthandula ulo wa British. Bas. Ndiyo kuti nkhani imene saka nayichula. Ayi. German yaluza nkhondo. Yachoka yalandidwa territory. Zinazosatheka. Tiye nawo. Ndiye pofika 1928 dziko la Britain linayamba kumanyengerera kuti bungwe la League of Nations livomereze kunena kuti malire a dziko la Nyasaland ndi Tanzania amenewo salinso ngati limene Heligoland imafotokozera. Okay, ndiye kuti League of Nations idali isadavomereze. League of Nations inangopatsidwa kalata. Koma was it legally mandated kuti akwenera akani kapena kuvomera? League of Nations ndi chifukwa chake linatha mu 1945. Chifukwa chake bungwe imene linathera ndifo limalephera kupanga solve my issues okhudza maiko amene ali amphamvu. Okay. In this case chitsanzo chimene takamba apa chikunena kuti dziko la Britain linalembera kalata League of Nations. League of Nations ngati bungwe loyang'anira maiko onse pa dziko lonse lapansi limene kukhala ndi mphamvu yonena kuti popeza mabwetsa kalata iyi ndi mapo awa nanga Heligoland Treaty ipangidwe council pano ndifama pamene kuchite pa chinthu chimodzi kuti apange council kuti zokambirana zonse zimene zinali mu Heligoland Treaty zili invalid, tsopano tiyamba kukambirana izi. Nkhani imene tikukamba pano mbiri imene tikufukula pano mu program imene ya kufukula mbiri pa wireless ya Nzati komanso kanema wa Nzati ndi mbiri yokhuza nyanja ya Malawi. Ndiye ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndili ndi historian John Gunde. Pa kamera pali John Nsomera komanso Chifuniro Dickson. Ndiyetu nkhani yake ndiyokhuza nyanja ya Malawi. Inu mukhoza kuchitira nanu umboni pano kuti posayidwesa pompa tinangona ma social media mukudusa mapu kuti nyanja ijatu basi kuchokera uku siku Malawi so ndi ku Tanzania izi sikoyamba. Chifukwa nthawi ya Peter Mutharika zidachitikaso, nthawi ya Joyce Banda zidachitikaso, nthawi ya Bingu zidachitikaso, Abagili Muluzi ngakhale tate weniweni wa dziko lino the founder amene iyi ndi Hastings Kamuzu Banda zidaliponso. Chenicheni ndi chiti to the north, to the south, to the east, to the west has any just territorial claim on any of her neighbors. That country is Malawi, not Tanzania, not any other. Why? I repeat, Mbeya, Njombe, Songea belong here. mbiri makolo athu kalero zidakhala motani ndi tikutambasula pano tikufukula pano mwina tikaona nthawi itokhala kuti kupita komabe ndikukhulupirira kuti tikamabwera sabata ya mawa tione kuti tizafikira pati pano tili pa nkhani yokhuza kuti League of Nations isanathe mu 1945
ikukanika kupanga sort kalata imene Britain idalembera kuti tasintha mamapu a Malawi 1928 tikusintha zidatha bwanji. Ndifanena kuti League of Nations ndimene ina mavuto nsewa mwina akanatha kuchepa ikanakhala League of Nations inalowererapo. Chifukwa mmene Britain imalemba kalata imeneyi pamene kuti ndiye kuti zokambirana za ku Heligoland anene kuti zili invalid, ndipo akamanena zimenezo ndiye kuti apangenso involve anthu achikuda aku Nyasaland ndi ku Tanzania avomereza zimenezo, koma there was nothing like that. Amangokambirana mu uzungu mwawo kumene makumanako zonse kumathira konko. Now zitachitika 1928 pofika mu chaka cha 1934-35 ndi pamene tsopano nkhani ija inayamba kuona kuti yamba kukula muzu, chifukwa chonena kuti mu 1934 dziko la Britain linkafunitsitsa ndithu nthawi imene ndando alemba proposal kulidziwitsa dziko la it was just inali proposal chabe, koma they were about to draw that map. Ndi pamene tsopano nkhani inadzayamba kuvuta kuti tsopano pamene dziko la Tanzania nalonso linkamenyera ufulu okhudza dziko la pakati pa Tanzania ndi Malawi, dziko limene anambira kulandira ufulu odzilamulira ndi dziko la Tanzania. Ndi nthawi imene dziko la Tanzania linalandira ufulu odzilamulira kuti Tanzania ndi dziko lodzimira palokha. That was 1961. Kunoko ndiye kuti nkhondo ija chinakamuzu banda ayikidwa kali kugwelu. Now nkhani iyi inadzamba kuoneka kunena kuti ku Tanzaniako amene anasankhidwa kukhala prime minister wa dziko la Tanzania mu nthawi imeneyo anakayankhulanso nkhani ya parliament amene na Idris Kawawa anakayalankhula mu parliament imene dziko la Tanzania landira ufulu odzilamulira. Mutu mwaomo muli nkhani yonena kuti malire a dziko la Malawi malinga ndi Heligoland Treaty ali mmene mwathira nyanja ya Lake Malawi. Zimene zija dziko la Tanzania makamaka ma nationalist tukamba za achina Idris Kawawa achina Julius Nyerere zimene zidakale moto kuti should we honor Heligoland Treaty kapena proposal ya sopano ya Britain ya dziko la Germany ya dziko la Britain yabweretsa. Ndi mutakuona kuti chisokonezo chonse chetu chikubwera chifukwa cha Angereza amenewo. Koma timiro amenewo mu program inoyo mu sabata inoyo tiombe kota motelo Idris Kawawa akutenga ufulu ozilamulira ku Tanzania ku parliament akuima titsatire ziti timvere Heligoland Treaty kapena Britain proposal mapu asopano a nyanja ya Malawi ku parliament ya ku Tanzania. Ife mmene musinalandira ufulu odzilamulira anzathu aja alandira ufulu odzilamulira nkhaniyo ayamba kale. Ndi sabata yamawa tidzaone kuti zotsatira zake nkhani imeneyi ndikukhulupirira kuti simungayiponye. Cheni ndichiti zinatha bwanji ndikukhulupirira simuyiponya. Ine langa dzina ndi Evans Matola amene ndi mkonzi komanso muulusi wa program imene ya kufukula mbiri. Pakamera panali Joe Nsomera komanso Chifuniro Dickson, ndipo amene timakupatsirani mbiri imene limodzi ndi John Gunde amene ndi historian. Takupatsirani program imeneyi kuchokera ku Jamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre, ndipo amene watibweretsa kuno Shoveri ndi Melina Pearson. Tikumanenso sabata yamawa.